Siang pemirsa, kembali lagi bersama Black Alpha. Kita lagi jalan-jalan. Cuman saya heran ini ya, setiap belok tuh ada suara-suara aneh. Suara aneh ini contohnya nih seperti ini nih. Contohnya seperti ini nih. Nih kan. Ini ada suara-suara aneh seperti ini. Ini apa ya, saudara-saudara? Mungkin ada yang tahu ya. Jadi penasaran ini loh saya loh. Ini kalau posisi gini mati. Terus kalau ke sana hidup lagi. Sini mati. Coba dilihat coba dilihat. Oh, ternyata turunnya yang bunyi ya. Kalau di tengah nggak nyala, kalau ke kanan bunyi, ke kanan lagi diam, ke kiri bunyi lagi. Oh, ternyata turunnya yang bunyi nih. Jadi kalau turunnya ke sana itu bunyi, terus posisi turun di tengah ini nggak bunyi, turun ke sini bunyi lagi ternyata. Oh begitu ya cara kerjanya ya. Oke lah kalau begitu.